Ada momen ketika sebuah permintaan terdengar ringan bagi orang lain. Tapi di dalam kepala, rasanya seperti beban yang tiba-tiba diletakkan begitu saja. Bukan karena kita tidak mampu, tapi karena kita tidak benar-benar ingin melakukannya. Kita butuh waktu untuk berpikir, tapi dunia tidak menunggu. Sebelum pikiran sempat menyusun jawaban, tubuh sudah lebih dulu mengangguk. Dan saat itu terjadi, kita sadar, sesuatu di dalam diri kita kembali dikorbankan. Bukan sekali ini saja, tapi entah sudah yang keberapa kalinya. Menolak seharusnya sederhana, hanya satu kata pendek. Tapi bagi kita, kata itu terasa berbahaya, seperti bisa merusak sesuatu yang rapuh. Kita takut dianggap egois, takut dinilai tidak peduli, takut hubungan berubah hanya karena satu penolakan. Akhirnya kita memilih aman, bukan untuk diri sendiri, tapi untuk perasaan orang lain. Bahkan sebelum mereka merasa tersinggung, kita sudah lebih dulu mengalah. Kebiasaan ini tidak muncul tiba-tiba. Ia dibentuk perlahan. Dari pujian ketika kita patuh, dari rasa aman saat kita diam. Kita belajar bahwa menyenangkan orang lain membuat kita diterima, dan ditolak terasa seperti ancaman. Tanpa sadar, kita mengaitkan cinta dengan pengorbanan. Semakin kita mengalah, semakin kita merasa layak. Hingga akhirnya, kita lupa bagaimana caranya memilih diri sendiri. Kita jarang terlihat marah, jarang terlihat menolak. Selalu tampak bisa diandalkan, selalu tampak kuat. Padahal kelelahan menumpuk pelan-pelan, tanpa suara, tanpa drama, sampai tubuh mulai protes. Tapi kita tetap bilang, tidak apa-apa, karena itulah peran yang kita kenal, yang membuat kita diterima. Meski perlahan menguras diri. Menolak bukan cuma soal keberanian, tapi soal siapa diri kita tanpa peran itu. Tanpa label yang paling pengertian, tanpa citra yang selalu bisa. Kita takut kehilangan tempat, takut tak lagi dibutuhkan. Padahal yang sebenarnya kita takutkan adalah merasa tidak berharga, seolah nilai diri kita hanya ada saat kita berguna. Dan ketika tidak, kita merasa kosong. Setiap ia yang dipaksakan meninggalkan jejak kecil di tubuh. Leher yang tegang, bahu yang berat, tidur yang tidak benar-benar istirahat. Kita tetap bergerak, tetap membantu, tapi tanpa kehadiran penuh. Karena sebagian diri kita tertinggal, lelah, tidak terdengar, dan terus diabaikan. Kita membayangkan penolakan sebagai bencana, seolah satu kata tidak akan membuat semuanya runtuh. Hubungan berakhir, pandangan berubah. Tapi seringkali, ketakutan itu hidup lebih besar di kepala, bukan di kenyataan. Namun tubuh tetap bereaksi, jantung cepat, napas pendek, dan kata itu tetap tertahan. Menolak bukan berarti tidak peduli, ia justru bentuk kejujuran. Kejujuran tentang batas, tentang kapasitas, tentang kemanusiaan. Kita tidak diciptakan untuk selalu tersedia. Kita berhak lelah, berhak memilih, dan berhak berhenti. Tanpa harus merasa bersalah, tanpa harus menjelaskan segalanya. Cukup dengan jujur. Rasa bersalah mungkin tetap datang, tapi ia tidak akan membunuhmu. Yang lebih berbahaya adalah hidup tanpa mendengar diri sendiri. Menolak sekali tidak membuatmu menjadi orang jahat. Ia hanya membuatmu manusia, dengan batas, dengan kebutuhan, dengan ruang bernapas. Dan itu sah, sepenuhnya sah. Batas bukan tembok dingin, ia bukan alat untuk menjauh. Batas adalah garis yang jelas, agar hubungan tetap sehat, agar tidak ada yang terkuras, agar tidak ada yang diam-diam marah. Ketika batas ada, keikhlasan bisa tumbuh, bukan kewajiban, bukan paksaan, tapi pilihan yang lebih jujur. Kita tidak dilahirkan untuk selalu siap, tidak selalu kuat, tidak selalu mengerti. Kita boleh berkata, aku tidak bisa hari ini. Tanpa drama, tanpa penjelasan panjang, tanpa rasa bersalah berlebihan. Karena hidup bukan soal memenuhi semua permintaan, tapi soal bertahan dengan utuh, tanpa kehilangan diri sendiri di sepanjang jalan. Mungkin hari ini kita masih belajar, masih canggung, masih gemetar. Tapi setiap kali kita memilih jujur pada diri sendiri, kita sedang memulihkan sesuatu. Pelan-pelan, tanpa sorak-sorai, tanpa pengakuan. Hanya keberanian kecil, yang akhirnya terasa besar. Karena kita masih utuh.